Ensemble, poursuivons la marche pour le rayonnement de notre Église. C'est le thème retenu pour cette assemblée générale ordinaire au sein de l'Église biblique des adorateurs du moment prévu. Partout où tu mettras tes pieds, sois un modèle pour le monde. Pour Jésus, pour Jésus, sois fier, sois fier pour être son enfant. Pendant deux jours, les hauts responsables et fidèles de cette église, venus de toutes les régions du Bénin où se trouve l'église, ont mûri de riches réflexions pour des objectifs précis. Le premier objectif de ce rassemblement, c'est de se conformer aux dispositions réglementaires de la République du Bénin, qui nous demandent que les organisations à but non lucratif qui sont sur la loi de 1901 se réunissent pour la validation de leur rapport d'activité. Et la deuxième chose, ça entre dans son objectif d'union, et de rassemblement et de communion. C'est dans ce cadre que ça a été institué. Et chaque année, les régions, c'est-à-dire les bras armés de l'Église, ils se réunissent pour essayer maintenant de valider le rapport, travailler en commission et de prendre des décisions pour l'avenir de l'Église. Mi wa nu ye ylɔ ɖɔ assemblée générale. Toli axɔsu nado nɔ gbeji na titomɛ axɔsu tɔn wɛ zɔn mi do wa fi to egbe, nado bayi assemblée générale ordinaire mitɔn ɖe mi nɔ bayi to chaque premier samedi du mois d'avril. Axɔsu wɛ do sɛn bo ɖɔ xwemɛ xwemɛ mi na nɔ kple, bɔ ɖe tito lɛ yi gbɔn mi na nɔ ɖɔ miɖe lɛ, ɖe mi wa azɔn gbɔn mi na ɖɔ miɖe lɛ. Xwe elɔ mɛ tɔn, ayi nɔvi lɛ sin agbaji wɛ mi wa bo wa blo. Donc mi do ku nu Mawu. Les vendredis 4 et samedi 5 avril, plusieurs activités ont été menées au cours de cette assemblée générale ordinaire à Malanwi dans la commune d'Adjarra. La première activité était la validation du rapport d'activité, un rapport moral, parce que quand on parle de l'Église, on parle du savoir-vivre entre frères, comment nous nous sommes comportés et comment nous avons élaboré ou mis en application ce que nous avions dit l'année passée. Et nous avons validé aussi le rapport financier et proposé un budget prévisionnel pour l'année dans laquelle nous sommes aujourd'hui. Ce qui nous a permis de valider des décisions. Nu jlɛ wɛ nujawu Mawu tɔn, nujawu Mawu tɔn wɛ jɔ. Bɔ nujawu Mawu tɔn jɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, e na xomɛhunhun nɔvi lɛ. Bɔ azɔn lɛ azɔn bɔ mi na wa na nukɔnyi agun lɔ tɔn lɛ, mi wa azɔn lɔ lɛ, mi wa azɔn lɛ tɛnmɛ tɛnmɛ. Bo ka do kpɛ na Klisti ɖɔ e nɔ kpɔ kpo mi kpo. Mi do kpɛ nɛ. L'édition 2025 de l'Assemblée générale ordinaire de l'EBAMP, c'est aussi le partage de la parole de Dieu. Weta e mi ze egbe din ɔ, e wɛ ɖɔ mi na nɔ kɔndokpɔ mɛ, bo na wa azɔn nu nukɔnyi agun ɔ tɔn. Nu fifa na tin ɖo mi kpɔn gbɛ ɔ mɛ egbe kaka ɔ, mi gbeje wiwe ɔ kaka ɔ, mɛ ɖebu sɔ ɖo Mawu sɛn wɛ a. Mɛ ɖo Mawu xo ɖɔ wɛ sukpɔ. Amɔ mɛ ɖo Mawu sɛn wɛ lele ɔ, e sukpɔ a. Ɖo etɛwutu? Nu e na ɖɔ ɔ, mi mɛ nyi Aflika kan lɛ ɔ, ye nɔ ɖɔ jɛn mɛ ɖɔ vodun wɛ mi nɔ sɛn. Mawu tɔn, Mawu ɔ, yovo lɛ tɔn wɛ. Mawu ɖe ka nyi yovo lɛ tɔn a. Selon mi kpɔn nu ɔ kaka ɔ, Mawu ɔ Afrique wɛ, berceau de l'humanité wɛ ylɔ Afrique ɔ ɖɔ. Mawu tɔn, Mawu ɔ e jɛ te ɖo fi wɛ Adamu kpo Ɛva kpo nu lɛ bi kpikpo wɛ blo ɖe. Mais e sin tonu ma se wutu ɖo e ko ɖɔ nu ye ɖɔ atinsinsɛn ɔ mi ma ɖu o, Adamu kpo Ɛva kpo nɛ. Lɛgba ka blɛ ye bɔ e ɖu atinsinsɛn ɔ, Mawu ɖɔ emi na jo ye do. Bɔ Mawu jo ye do nugbo. Enɛ ɔ gudo ɔ, ye wa ji vi ɔ, Kayɛn kpo Abɛli kpo, Kayɛn hu Abɛli. Hun fi enɛ ɔ, nu alɔkpa alɔkpa lɛ bi biɔ gbɛ ɔ mɛ. Ɖo vɔ wɛ e sa bɔ e hu ye, bɔ vɔsisa bɛ. E wa ya ɔ, Mawu wa ɖɔ ye na yi kannumɔgbenu bo kpla ye kannumɔgbenu. E ka ya Mawu ka lɛ kpla ye sin kannumɔgbenu. Vodun sɛntɔ lɛ ylɔ akpajlɛ bɔ Mawu sɛntɔ lɛ ɖesu akpajlɛ bɔ bi huzu vodun. Mawu ka ba ɖɔ xo tɔn na jɛ te a, e wɛ zɔn bɔ e wa ɖe xo tɔn sɔ nyi te gbɔn fi. Benɛ to mɛ fi jɛn ɖe xo tɔn nyi te ɖe. Benɛ to mɛ fi jɛn wa ɖɔ ɖɔ egbe din ɔ, ɖe na sɛn Mawu gbɔn bo na nyi mɛ akɔlɛ ɔ, bo na nyi mɛ kɛ alɔ yi ɖo Mawu gɔn, e lɛ wa ɖe tɔn. E tɛnmɛ lɛ bi yɛ mi ɖe ɖɔ Mawu sinsɛn sɔ nu nukun mɔ a. E ka sɔ nu alɔ blo a. E na sɛn Mawu ɖo gbigbɔ kpo nugbo kpo mɛ wɛ. Hun wegbe nu Jesu Klisti ja wɛ sun jɔ wɛ wɛ. Bo ɖa atɛn fɔ Esa kpo Yɛsu kpo. Wɛ e Adan kpo Ɛva kpo ɖo jikpa wɛ ɖɔ jɔ wɛ wɛ. Sin e gosin aja tɔn wɛ do lɛ gbe ɔ bi hwi lɛ wɛ baptême sin mitɔn. Bɔ nuɖiɖi e mi ɖo nu nu we enɛ lɛ ɔ, e wɛ na zɔn mɛ a na ylɔ mi ɖɔ vi. A ka ɖi nu a na nyi sɛn, e wɛ ɖɔ nu e Mawu gbɛ wa na lɛ ɔ, mi na tɛnkpɔn, bɔ mɛ bi na jo do. Nukplɔnmɛ enɛ ɔ, e Mawu ko na bɔ mi ɖo nina wɛ ɔ, e wɛ mi lɛ a ze, bo lɛ a na ɖo Xɔgbonu sin agun ɔ ji, bo mɛ ɖo kplɔnmɛ lɛ bi ɔ, ni tunwun nu e kplɔn nyi ɔ, bo ka tunwun ɖe na zan gbɔn, bo na mɔ fifa ɖe ɖo Mawu, fifa nyi Mawu tɔn e. La particularité de l'EBAMP est l'a cappella. Et ce constat n'est pas sans explication. Mɛ sɔtɔn lɛ ɔ, ye xo nu, ye ji han. Tlala David, ɖe na yɛ bɛ, bɛ na sɛn Mawu tɔn gbɔn nɛ. Bɔ e ji han gege. Nukɔn yi mɛ ɔ, fi e ka mɔ ohan kpodo awajijɛ do gan ɖe ɔ, e na do nɔ ya biɔ finɛ. E wɛ zɔn bɔ Mawu ɖesu wɛ gbɛ. Nu mi ɖi ɖa 1 Pierre 3 bɛ verset, 1 Pierre 3 bɛ verset ɔ, e gbɛ wɛ. Gbɔdɔ walɔ nyanya, alɔkpa alɔkpa ɖe mi ko zan mi ma wɛ, wɛ zɔn bɔ mi nɔ xo nu a. Nu e ɖi ɖa Psaume 137 ɔ, e ɖɔ e kun ɖo na xo nu o. Mi kple lele ɔ, ɖo fie nuxixo ɖe, bɔ awajijɛ ɖe, hankpa lɛ ɖe ɖe na ɖe gbɔn ɔ, nya do nɔ ya o do ɖɔ do ɖo finɛ. A ko se Mawu xo din kaka din, bɔ Mawu ɖɔ jo ajo do vlavɔ, e ɖɔ jo aga do vlavɔ, walɔ gblegble hwi jo kɛn do vlavɔ. Bɔ fi enɛ ɔ, yɛwhexo ɖɔ, yɛwhexo bɛ vivi kakaka, bɔ alo tamɛ lin d'e ji wɛ. Bɔ e ka ɖɔ mɔ kpɔn bo do hangbe, bo do hungbe, bɔ mi jɛ we ɖu ji. E mi ɖu we kakaka bo fo ɔ, a sɔ si flin nukplɔnmɛ ɖe a se ɖo han, ɖe a se ɔ a? A lɛ ɖido ɔ, nu wa nyi do towe jɛ wɛ. A lɛ bɛ bo ɖido. Enɛ wɛ zɔn bɔ gbɛ wɛ e gbɛ, wewiwe wɛ gbɛ. Pendant 2 jours, les travaux de cette assemblée générale ordinaire de l'EBAMP se sont bien déroulés à la grande satisfaction de tous. Nuwiwa lɛ ɔ, Mawu gɔ alɔ bɔ e yi linsin linsin kpo huhlɔn Mawu tɔn kpo. Awajijɛ ji ɔ, un mɔ xomɛhunhun ɖo ɖe asu ce ku wɛ nuɖe lɛ gbo mi, ɖuɖeji ka nyi ce, bɔ un lɛ wa fi ɔ, un lɛ vi ce lɛ mɔ wɛ bo vivi ce lɛ mɔ wɛ, bo ɖe agunvi lɛ bi mɔ kpo awajijɛ kpo xomɛhunhun kpo. E vivi nu mi. Ne vivo jan ba wɛ a ɖe ɖo hweglɔ fi, bo na ɖu ɖo aze ji, bo na ɖu ɖo bo ji ɔ, hun kpo sin kpo ɔ wɛ a na ɖi na. A ɖu na, ɖuɖeji ko nyi towe. Wuvɛ ɖebu ɖe a mɔ, ɖuɖeji ko nyi towe ɖo Klisu sin nyikɔ mɛ. Ayajɛ mitɔn wɛ ɖɔ mi lɔsu mi wa mɔ miɖe bo mɔ ɖɔ mi ɖokpo to togun enɛ kɔtɔn mɛ. Toli sɔ ɖ'ayi mi nɔ vɛ sin ɖɔ, nyi ɖɔ ye sanvɔ, ye yi vodun kɔn, ye gba hwan, ye bla bougie, abi ye ze nukunmɔ, nu alɔ wa, abi ye ze boshiɛ lɛ, ye fɔ Yɛsu lɛ, ye na nuɖuɖu mɛ ko ku lɛ, ye ba yi ku ɖiɔ lɛ, mi vɛ sin ɖɔ be ni ye ba yi mɔto sɔ ɖ'ayi, wɛ ye do nɔ gan sin, wɛ ye do nɔ mɔ kwɛ sin, wɛ ye do nɔ mɔ vivo sin. Amɔ egbe din mi mɔ ɖɔ eo, e ma nyi mɔ, asi gba alɔ gba wɛ. E xo, e nyi ayajɛ ɖaxo na mi. Bɔ ni mi ko ɖɔ Mawu le to Jesu sin nyikɔ mɛ le, ne ba mi tlɛ kpo, mi ko nɔ mɔ. Ayajɛ nu wɛ. Mɛ ma to agun he mɛ kpo mi kpo lɛ gbe hwɛn mi sɛ do wɛ ɖɔ ye ni nywɛ ɖɔ nuɖe ma sɔ to fi ɖe, ali ɖe ma sɔ to fi ɖe, mɛ ɖe ma sɔ to fi ɖe, bo sigan hwlɛn mi gan, bo sigan hwlɛn gbɛtɔ gan, ayi bo sigan bayi na gbɛtɔ, bɔ e ɖɔ e bayi, e bayi nɛ din, abi e wa nɛ din, abi e ɖɔ nɛ din, e na gan. Osin mlɔ hwlɛn mɛ gan, ose mlɔ hwlɛn mɛ gan, atin mlɔ hwlɛn mɛ gan, nuɖe kpe mlɔ hwlɛn mɛ gan. Ye wa etɛ, ye ni lɛkɔ, ye ni lɛkɔ sɔn nu lɛ sin godo, bo wa yi ku e Jesu Klisti ku satin ji. Hwlɛnganzɔn e Jesu wa to satin gbɔn hun kpo sin kpo etɔn da mɛ, ye ni lɛkɔ bo wa yi. Ku kɛlɛ mɛ wɛ hwlɛngan te. Na mani dɔn tɔn to Jesu tɔn mɛ. Environ 300 fidèles venus de huit régions ont répondu présents à cette rencontre pour faire valider les différents travaux exécutés lors de cette édition de l'Assemblée générale ordinaire de l'EBAMP. Des travaux à l'issue desquels plusieurs résolutions ont été prises. Quiz biblique de l'école des enfants, suivi de remise de prix aux trois meilleurs, moments de témoignages éloquents et bien d'autres activités invités ont meublé cette assemblée générale qui a connu un franc succès grâce à la participation active de toutes les régions réunies dans la commune d'Adjarra. Faut-il le rappeler, c'est le département de l'Atlantique qui accueillera la 7e édition de cette assemblée générale à Godomey. Une prière de bénédiction dite par le président de l'EBAMP est venue mettre fin à cette assemblée générale ordinaire.